Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda görüldüğü gibi kara turbumuz var. Kış aylarında biraz daha böyle çimlendirme videolarımız azaldığı için, yani yetiştirme kışın çok uygun değil. Onun için biraz daha sağlık videolarına doğru kayıyoruz. Bu da yine kışa uygun, güzel, sağlık açısından yani öksürük ve bronşite birebir bir kür yapacağız. O da kara turbun içinde bal özlü bir karışım olacak. İçine isterseniz taze zencefil de atabilirsiniz. O zaman da güzel oluyor. Şimdi hemen işleme başlayalım ve o arada faydalarını da saymış oluruz. Evet, şimdi işleme başlayacağız ama ondan önce hemen ne işe yaradığını, yani ne gibi faydaları var kara turbumuzun, onu söyleyelim. Yaşlanmayı geciktiriyor. Kana giren oksijeni arttırıyor. C vitamini deposu zaten öksürüklerde kullandığımız için hem vücudun direncini de arttırmakta. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Potasyum, magnezyum, demir gibi mineraller var. Ayrıca E, A, B12 ve K vitamini de bulunuyor bolca. Onun için çok değerli. Şimdi hemen şöyle ilk önce altından kesiyoruz. Üstünden de keseceğim. Şöyle düz olmasına dikkat edeceğim. Şimdi burası üst kısmı yapacağız. Kapak olarak kullanacağız. Şunları kenara alalım. Şimdi şuradan üstünden oymaya başlayacağız. Biraz bıçakla, biraz kaşıkla. Evet, bunun da ne kadar oyacağız diye sorarsanız şöyle altından baktığınızda hafif böyle bir ışığı şuradan geçirdiğini görürseniz yeterli olacaktır. Ama dikkat edin, şu alt kısımdaki yeri kopartmayın. Çünkü koparsanız balı koyduğunuz anda direkt bal dökülecektir ve bu kara turbumuzun faydalı suyu karışmayacaktır. Onun için dikkat etmenizi öneririm. Şimdi turbumuz hazır. Kapağı da şurada. Şimdi ben birazcık zencefil alacağım. Biliyorsunuz zencefilin de çok fazla faydası var. Ama tabi beğenmiyorsanız koymayabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı bu. Evet, zencefillerimizi koyduk. Şöyle turbumuzu da bardağın üstüne oturtturduk. Şimdi balımızı koyacağız. Balı koyarken de şöyle bir parmak kadar mesafe bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sulanacağı için çok fazla bal koyarsanız şu dışarılardan taşabilir. Şimdi üstünü kapatıyoruz ve bir gün kadar bekleyeceğiz. O zaten ertesi gün altından damlamaya başlayacak ve süzeceğiz. Sonra içebiliriz. Cidden harika bir karışım olacak. Tekrardan herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bir gün bekledi. Bakın şöyle yakından göstereyim. Suyu çok güzel çıktı ve kara turbumuz da birazcık küçülmüş içindeki suyu kaybettiği için. Şimdi hemen şöyle bardağıma süzeceğim. Şöyle açalım. İçinde de birazcık bal var. Hatta şöyle yakından göstereyim, daha iyi olur. Evet, şöyle açtık. İçinde dediğim gibi biraz balı var. Şimdi şöyle. İlk önce şu da sulanmış. Şu içindeki balımızı dökelim. Şuradaki suyu da döküyorum. Evet, görüldüğü gibi baldan turbun o harika suyuyla sıvılaştı. Şimdi beraber deneyeceğiz bakalım nasıl tadı. Evet, karışımımızı yaptık. Öksürük ve bronşite birebir olan, harika lezzeti olan bir karışım. Cidden hoş bir tadı var. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Geçmeyen öksürükler varsa birebir. Daha önceden de denedim ben. Başka diyeceğim bir şey yok. Cidden çok faydalı. Lezzeti de gayet yerinde. Hani içilmeyecek gibi falan değil. Aksine baldan daha lezzetli olmuş. Öyle diyebilirim. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Lütfen bize destek olmak istiyorsanız alt kısımda yorumlar kısmına da güzel yorumlarınızı bırakırsanız seviniriz. Bir de abone ol butonun yanında bir çan resmi var. Onu da basıp bildirimleri açarsanız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.